Rohingya iín bekkúnoré dalal ókkolé 29 Malaysiar bordari elakat doijjar mazé, dhiyar mazé félai raikké dé eriya cátta háñsa háñsi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain ól, aziya yó ekkán ocántir hóbor loiyóre aigiyé. Toi aziya tarík óilde 5 tarík, 6 mac, 2022. Hóbor yián Malaysiattú, eçé Malaysiar hóboror mazé leikké. Lekin mamala ziyán asé, onora fotó ziyán dekódde asé, yián óilde Malaysia de Thailandor bordari elaka, ar yián óilde doijjar mazé dhiyar hotá. Toi iín hóbor Malaysiattú leikké dé, buijjó né báiyain ól? Toi eçé hóboror mazé leikké dé, endilla Thailandor mazé, Thailandor uttoror dháke Malaysiar bordari elaka loiyóre eriya, buijjó né? Endilla goni goni 59 háñsa háñsi Rohingya ókkol, ziínor mazé niki guri guri fañssúa fuain ó asé, ze tará 29 ar yar baade bicí norom óigiyoi dé endilla thaimor mazé endilla Thailandor uttoror saide endilla uggúa dhiyar mazé, ziyán niki Malaysiar bordari elaka loiyóre goto haliya endilla mani ítarare kiyé, Thailandor hókumotor endilla ziín niki doijjar lain endilla bisar ókkol sek goré dé endilla hókumotor fous asé, ítarar torfóttu ítarare luwat faiyé en hoiyóre hóboror mazé leikké, ziín niki 59 Rohingya eriya. Toi yar baade aró sáte sáte leikké dé uggúa Thailandor endilla hókumotor endilla ofisor boro eriya, zibar nam óilde Gabenor Satun hoiyóre nam eriya, buijjó né? Yá uggúa torfóttu hoódde, ítara bóle ziín niki Rohingya ókkol luwat faiyé dé asé, 31 háñsa háñsi Rohingya, ziín niki 31 homor 59 háñsa háñsi Rohingya, ziínor mazé 31 morot fuain, yar baade ar 23 maiyafuain, yar baade aró fañssúa gura gura fuain ókkol, ziín niki bicí búka, 29 norom óigiyoi goi. Toi ze tarare niki onora dekór fotó mazé yá, éçe zaiyóre ítara luwat faiyé en hoiyóre dui bar lothaiyóre hóbor yiánore hoiyé, buijjó né báiyain ól? Yar baade aró sáte sáte hoódde ziín niki Rohingya ókkol, onora dhiya uggúa dekódde eriya, ítara bóle zaga yiánor mazé asé dé endilla hána sora, faní sora, aziyattú mani hoyek din age dóra. Buzí faijjó né báiyain ól? Hoyek din age dóra ítara yiánor mazé asé dé, entezaror mazé asé dé, ítarar hañsé honó endilla modot wagera foóñsibolla bóli. Ze tará niki endilla bicí 29 táki táki bemani ki óigiyoi, bicí óile bicí norom óigiyoi goi en hoiyóre, eçé hóboror mazé sáf sáf goríyore ítarar torfóttu leikké. Toi yar baade aró sáte sáte tolottú leikké dé endilla Thailandor uggúa ofisor, zibar nam óilde Ekkarat hoiyóre nam eriya, Thai nam dé hísabe Ekkarat hoiyóre nam bóle. Yá uggúa torfóttu hoódde ítara tahákikat gorí saiyé dé bóle, tahákikat gorí sai baade éçe ziín niki 59 Rohingya luwat faiyé dé asé, éçe manúic furafuri noó. Mani endilla ítara total hozon accíl en hoódde hoilé 120 háñsa háñsi Rohingya ókkol accíl, ze tará niki añárar Bormáttu aiccé dé eriya, buzí faijjó né? Ítara ar neillé dé goni goni aziyattú 2 mac age dóra bóle ítara neillé, neili baade éçe ziyán niki onora uggúa dhiya dekódde, éçe Rohingya ókkol dekódde, yían mazé aiccé dé, mani ek háfta háñsa háñsi ór, mani lekin ítara añárar Bormáttu Arkanottú neillé dé, 2 mac age dóra neillé, toi lekin zibá niki dhiyar mazé luwat faiyé dé asé Thailandor hodún hókumotor maincé, ítara dhiya íbar mazé zaiyóre oziya asé dé ek háfta háñsa háñsi ór en hoiyóre lothaiyóre leikké. Yar baade aró sáte sáte ítara malumat zanaiyé dé ze Rohingya ókkol ziín niki Malaysiat aiyér dé aiyér, ítara bóle endilla buçor mazé uçíbar cómot ze eriya Malaysiar ringgit thiañ hísabe saité zailé 5000 ringgit thiañ dóre matá thiañ, mani matá gona diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáte sáte hoódde éçe ziín niki 120 Rohingya ókkol accíl, lekin ziínor mazé 59 zon ziín niki doijja íbar mazé luwat faiyé dé asé, 59 zon ín baade ar ziín niki baki manúic asé dé asé, ítara mani ki nohó óite fare, ítarare cóndo gorá za ze tará niki Malaysiar mazé góille gá, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade aró sáte sáte hoódde zibá niki endilla uggúa Thailandor ofisor zibá niki boro eriya endilla, ziín niki adam biyari ókkol goré dé asé, endilla maincór zimmadari adai goré dé, zibá Thai nam ultha fultha mikká aññí nam nodórir. Toi íbar torfóttu hoódde mani ki nohó ítarar uore tahákikat zibá asé íba, mani ki asé, salu asé, kiyólla hoilé édgún Rohingya ókkol doijjar mazé 29 zaiyóre yíanor mazé raikké, becók, endilla hámaka dalal ókkol yíanor atarafor mazé ítarar loiyóre baza asé, endilla dalal ókkol táibo en hoiyóre ítarar torfóttu tahákikat zibá asé íba jari raikké en hoór. Yar baade aró uggúa endilla hás goríyore especial ziín niki Rohingya ókkol yían luwat faiyé dé asé, ítarar babute, ítarar loiyóre hon hon dalal ókkol baza asé dé, ítararé tuaibólla bóliyoré yó ítarar torfóttu endilla karwai zibá asé íba jari gorí diyé hoiyóre hóbor mazé lekké. Ar éçe ziín niki Rohingya ókkol luwat faiyé dé asé dhoijjar mazé, dhiyar mazé, ítara ezzonottú endilla honó ítararé foriso gorá za dé endilla document fa no za. Lekin ítara hás Rohingya de yián, ítara éçe manúic ókkol asé dé, éçe kessú maincé hotá hoói zane dé endilla maincé uttú fusár gorí baade zani faijjé hoiyóre hóbor mazé lekké. Toi yar baade aró sáñte sáñte ítara zeggún niki Rohingya ókkol éçe Uwaiccá Tiraiccá norom sorom ói giyé dé asé, ítarallá bóliyoré hána zibá asé íba hána de faní ókkol Thailandor hókumotor torfóttu ítararé diya giyé en hoiyóre hóbor mazé lekké. Lekin ítararé diyé dé hána fina zin asé dé asé, éçe dhoijja íbar mazé loizaiyóre diyé dé en hoiyé. Yar baade aró sáñte sáñte ítara zeggún niki manúic ókkol asé dé asé, ítararé COVID-19 or korona beramor testing zibá asé, íbaye goijjé ítararé en hoiyóre hóbor mazé lekké. Lekin ehón uggúa sual foida óibo dé bekkúnottú bái enol. Hóbor yián Malaysiattú lekké dé buijjó niya, toi Malaysiar media ókkole Thailandor media, Thailandor mazé zehón yián mamala óiye dé asé, toi onora hoi faro dé hotá, hár ekkán decor mazé endilla honó mamala ódde no óile, íba endilla media ókkolottú endilla mediar manúic ókkol, reporter ókkol hár ek zagar mazé diya táke. Endilla Malaysiar zibá niki Bernama media asé dé asé, íbar reporter Thailandottú mediare mani hóbor yián eçe zanai dé. Toi ehón sual foida óibo dé, moóic iínoré dóriyoré hoçé logiyé en hoddén hoilé, hoçé logiyé eçé dóriyoré no hoó, moóic iínoré hána fina zin asé dé asé, dhoijja íbar mazé loizai diyé dé en hoiyé dé, buzí faijjó niya. Toi moóic iínoré dóriyoré mani Thailandor mazé logiyé goi, eçé Malaysiattú honó luma no aner, iín Thailandor hókumote dóijje dé tararé. Toi ítararé ki dóriyoré Thailandor ziyólot loi zagói, yá to ki wafes Borma durai de, inde honó hoi no fare. Toi ítararé Malaysia loiyóre honó baza nai, ítara honó Malaysiat aibólla aiccé dé, lekin ítara gorí de honó no faribó, ítara Thailandor mazé dóijje dé ítararé, buijjó niya. Toi ehón sual foida óibo dé, bout bái ende añáttu fusár gorar táibe, yá meherbani gorí fusár no gorí óibo, iín añí onorare eçé hóbor ziyán niki buzái di dé asé, sirif añí iín be zani fari dé, iín be hoi fari dé. Toi moóic iínoré dóriyoré hoçé logiyé, hoçé loi zaibó, keén goríbo, iínor babote kessú mottú zankari nai. Eçé hóboror mazé ziyán lekké dé asé, yián be onorare mui foriyoré buzái diyum dé, buzí faijjó né bái enol. Toi kúci lage né só bái, nizor egana guccíre, nizor fuzzí aindóre, nize uggúa ze maiyafuaré muhábbot goró, íbaré biya goríbolla ano dé dhoilla borilla betilla rasta loiyóre. Toi ki hoitam, anoyó no hoiyum, no anoyó no hoiyum, lekin ibrot hásil gorí ó bái, buijjó niya? Onora só, aijja to hoyek din age Erawaddi re mazé, buijjó niya? Erawaddi mazé eçé hodún moriyóre, dhoijjar mazé baade aijja foijjonto ítarar lac ókkol luwat fa buli hoór maincé, dhoijjar hañsa zaiyóre oze goi dé, buijjó né? Yar baade ar kessúre onora dekór, mani ki no hoó, moilla mas, maincé uá bazaror mazé mas bito zade, eçé moilla mas lode, giya mas uá, ferguwa mas uá, endilla moilla mas lofán maiyafuain de morotfuain tak gorí gorí. Buijjó niya? Ibrot hásil goró, aijjar uá sóiya, aijja to óibo iín ek háfta age dóra dhoijja íbar mazé ítararé tulí raikké dé, dhiya íbar mazé, Uwaiccá Tiraiccá saf norom ói giyé goi hoódde ítara. Ziyónottú niki eçé háibolla faní yó nai, bát ó nai, bout bái ende hoóbo dé, eçé dhoijjar mazé dahá za dé faní no né. En hoibe bout bái ende faní hái no fare né. Ói ze tará dhoijjar fanír babote zane, ítara hoi fare faní in ki háibolla ek né ki goríbolla ek. Buijjó niya? Endilla nuna faní, faní zodi háile, aifón ói zaibo, in seraite seraite mori zaibo goi saf. Maincé uggúa hodúa diarrhea biyaram óde, diarrhea biyaram óibo bútottu. Háir cúkuriya bái, ibrot hásil goríba kessú, yar baade arekkán onora añárar Rohingya koume fuarai felaite ze decót zai decót, ekkán hotá monot rakíba de hoi fare né, Bormar mazé ehón hár uggúa koume Bormar Mog dum ek zat baade, Mog baade, bekkúne hondilla gorí kucíc gorér, dikkó né onora maiyafuain óite, morotfuain óite, gura óite, bura óite, hoicca óite, bekkúne kucíc gorédde Bormar zalem military re mariyóre nizor decóre, nizor hókore loibolla buli. Ítarattú kessú no lo, sirif Aung San Suu Kyi re ítara golai félai de, Aung San Suu Kyi NLD r party re golai félai de. Yar baade Bormar oinno koum zeggún asé, bekkúnottú tará zar zar hók tattú tattú asé. Añárar Rohingya ókkolottú ki asé, nizere nize báfi saiyó na. Te añárattú bekkún hári loi félaiye, añárattú añára ki Bangala né, añára ki oinno decóttu bái giyé dé né? No, báca no, añára Bormar Arkanor azad, añára Arkanor asól bacinda ókkol. Te añárar baf dada hát guccí lota cíñor bekkún Arkanor accíl, Rakhine Firinir no, Arkanor accíl dé, buijjó niya? Te añára yó nize yó Arkanor. Ze tará niki sóiyi Rohingya asó, sóiyi Arkanor asó, Rohingyar nosol asó, Bangala no, buijjó niya, Anikka no, sóiyi Rohingya ódden hoilé nizor decóre azad goríbolla buli óre kucíc goríba. Ze tará niki nizor decóre azad goríbolla kucíc goródde asé, buijjó né, taráre ki gorá foribó de yían hoi faribá, buijjó né? Yían goró, ziyán gorá foribó yían goró. Bormar oinno oinno koumottú ki ki hári loiyé né, kessú no lo. Sirif ó NLD r party gínor golai diyé, buijjó niya? Yar baade ki no hoó, NLD r kessú membar ókkol miliyóre abar NUG hoiyóre banaiyé. Dattor sasa masa hakku takku ziín niki asé de asé, ineriya lacilla facilla hoóde udún nam nái niya, namó nuaiyé Mok Dum ólor. Te miliyóre ki goré, ódode Bormar military re maredde, buijjó niya? Taráttu kessú hári loi de no, taráttu bekkún asé, añáráttu óto añáráttu kessú nái. Ei hísafe nizor hók ziín asé ín tanibolla, loibolla kucíc goró, buijjó no báiyain? Toi aziya zodi añáráttu hók táito bóliyóre edugún tokolif faiyóre añárar maa boinain ekana ucíttu edugún tokolif fai faiyóre zaga ba zaga mazé zano hoitó, nizor gór falaiyóre besara begór ówa no hoitó. Toi sóiyi Ruáingga ódden hoilé nizor decóre azad goríbolla tuñí becók kucíc goríba. Buijjó niya? Tuñí zodi eçé kessú gorí no faró den hoiléyo, ze tará azad goríbolla kucíc gorédde asé, tarálla dua óile goríba. Tuñí sóiyi Ruáingga óden hoilé, tuñí zodi Anikka óden hoilé, adá Bangal óden hoilé, tuñí Ruáingga nosol no den hoilé, ze tará decólla azad gorédde asé, ze tará decólla bóli kucíc gorédde asé, tarár, mane ki hoó, hamor mazé théng golai diba, tarár óiya no óiya ilzamat ókkol lagaiba, no óiya no óiya eriya. Buijjó né? Sóiyi Ruáingga ókkol óden hoilé nizor decóre azad goríbolla kucíc goríba, sirif górot táko yían baade añáráttu honó ham nái óibo yían, buijjó niya? Foriyar dece dece ho bosór tákiyum, aziya añárar, yar age añára tuáñrar maa baf dáile, ehón añára dáir, búntu añárar fuzín di táibo, natiye dáibo, hutiye dáibo, cútiye dáibo, lutiye dáibo, mutiye dáibo, dát toón né? Toi etálla báiyain, yar age añára tuáñra hoói no fari, añára koumor uore ki óilde kiya, ehón intanetor zomana, hárek zagar hóbor sekene sekene for. Ehónor thaimor mazé óile kessú ibrot hásil goró báiyain. Bormar oinno oinno koum ókkole nizor hókolla lorái gorédde, ítara hóraf terrorist no bone. Toi añáráttu ziín niki asé de asé, hókolla gorédde asé, buijjó né? Ítarare añára oinno koume no hoité, añára tuáñra terrorist hoi félai. Buijjó né? Ziín niki endilla hoóde asé, ín Ruáinggar fuain no, Ruáinggar nosol no ín. Buzí faijjó né? Toi ítara Ruáinggar Arkanor hókor ziyán niki azadi asé de asé, hók no sa, azadi no sa, demokresi no sa, kessú no sa, ítara añáre adde tuáñre bisibó, buijjó né? Hoilla gorí bisibó de, onora dekó de endilla, ar kessú dabai cúdir goríbo, moka faida tulibó dua. Toi Ruáinggar nosol ziín asé de asé, ziín bekkún goru sóolor dhoilla, belomi, besahara, buijjó né? Hók sora endilla gorí felaibó de. Háir dua háir goríyo báiyain.